Semper mi a dediká mi mes den mi trabou, pero tambe den otro kosnan ku mi a yegi hasi den komunidat riba muchanan, riba desaroyo di muchanan. I mi a bishita IPKO ya kaba dos biaha i tur dos biaha e tema di kinderrechten, di derechonan di mucha, no ta bin dilanti. I si e bin dilanti, e ta di un manera hopi, ya, minimal. M'a realisá ku e problemanan ku nos tin pa loke ta e ehekushon di e derechonan di mucha no ta un problema di Aruba so, e ta un problema na Sint Maarten, e ta un problema na Kòrsou i ainda na Hulanda. Ku tur desaroyonan ku nan por tin, nan tambe tin problema pa ehekutá sierto partinan di e derechonan di mucha. E nan a bin riba idea pa wak kiko ta e posibilidatnan pa, ya, hisa e diskushon, no solamente ban tene na kas, ban tene den parlamento, pa mas hisa e diskushon aki riba nivel di Reino i bon aki ku nos por kemen pa otro. Dus mi a trese esaki dilanti na último IPKO ku nos tabata tin na Hulanda, den un tripartit, unda e paisnan Kòrsou, Sint Maarten i Aruba a reuní promé, dus e parlamentonan. I einan tambe mi a vosiferá kiko ta mi preokupashon pa loke ta e ehekushon di e derechonan di mucha. Dus mi a haña sosten tambe pa mi trese esaki dilanti na e siguiente IPKO, ku lo ta fin di febrüari na Kòrsou, pa mi bin i, ya, menshoná kiko mi plan ta, kiko mi vishon ta pa loke ta esaki. Ainda ta den su kinderschoenen, pasobra mi ta bezig ku tur dokumento, ku tur rapòrten, ku bukinan tambe ku a sali riba e derechonan di mucha den Reino, pa prepará mi mes mihó, mas mihó posibel pa loke ta e diskushon aki na e tripartit ku lo sigui na Kòrsou. I mi ta kere no tur sekreto, no? Mi ta bin di vèlt soshal, mi ta bai keda pusha pa vèlt soshal. Tin hopi preokupashon pa loke ta e kontinuashon di sierto proyektonan ku a kai debou di Sociaal Crisisplan. I mi ke wak un tiki mas konkretisashon pa loke ta fondonan struktural, pa loke ta proyektonan ku no solamente a kuminsá, pero awor tin hopi pregunta si ta bai sigui, pero proyektonan nobo pa nan tin un karakter mas struktural i no algu ku ta bin a korto plaso pa resolvé un problema ku kisas hende ta pensa ta algu di awor, pero ta problemanan ku nos ta wak añasnan largu den vèlt soshal.